Эки 108 каналды көрүп тур силер. Мен Аржаана Конзай-оол. Бистиң бөгүнгү студияның аалчызы Александр Сүүр-оолович Ондар, чогаалчы. Эки, Александр Сүүр-оолович. Эки, эки. Бир дугаар айтырыым болза, эрткен чылын чырыкче үнген номуңар «Ыдыктыг Хемчик». Бижээн номуңар 2025 чылдың төөгүлүг номнарының бирээзи кылдыр санаттынып турар. Кайы хире үениң дургузунда бижээн силер, тайылбырлап бээр силер бе? Мен бо номну ап алгаш, тайылбырлап берейн, аа. Бир катап бажыңга олурумда, телефон долгап келген. Бистиң Тываның билдингир кижилериниң бирээзи Байыр-оол Сендажыевич Монгуш, эртемденивис, философия эртемденниң кандидады, долгап келгештиң: «Сээң-биле кылыр чугаам бар, ужуражылам» – дээн. Чеде бээримге, харын ам бичии чугаалашкан соонда, ам чүү дээштиң мени хереглелин чугаалай берген аан. «Сээң бо бижээчиңни номчудум, дыка эки чогаал үнүп келген-дир, дылың база кончуг эки кижи-дир сен. Мен сээң-биле бир чүве чугаалажыйн» – дээн. «Ийе, Сендажы Байыр-оолович» – дээримге, Сендажыевич дээримге, ынчаарга 90 чылдарда, ол ам 93 чыл болган-дыр аа, Алдан тургуннарның, Алдан маадырларының тура халыышкынының 120 чылын эрттирген соонда, Тываның улустуң чогаалчызы Юрий Шойдакович Күнзегеш «Шын» солунга мындыг статья үндүрген. Ол Алдан тургуннарның төөгүзүн ам-даа ажыдар-арыннар эңдерик, бо улуг чогаалчылар, харын ам утказы Хемчиктен үнген чогаалчылар деп турар. Хемчик оолдары чогаалчылар ону ам-даа сайгарып ажыдып, номнардан үндүрүп көрүңерем, ол төөгүнү черле чедир ажылдаар болза эки дийин дээн. Оон үр болбаанда Байыр-оол Сендажыевич чок апарган, мен иштимде ону, ол теманы иштимде бодап, үргүлчү мындыг-мындыг дээш, ооң соонда сонуургап эгелээн мен ам. Ам бажымга дээрге дыка хөй ындыг солун таварылгалар, дыңнааным таварылгалар, ооң соонда номчааным таварылгалар чыглып эгелээн. Ооң соонда бо Тываның эртем-шилчий институдунуң архивинден, библиотеказындан ол дугайында черле чүү барыл дээштиң дилеп ажылдап эгелээримге, эртем талазы-биле ол теманы дыка эки сайгарып каан болган. Ооң соонда ол номнарны бижидип алгаш, бажыңга дээрге ону конспектилеп, бижип, белеткенип, пат болган мен. Ооң соонда мээң кады ажылдап чорааным чоок эжим Куулар Геннадий Дамдиновичиге чугааладым. Бо ол кижи ам Чадаана чурттуг-ла болгай. Бо номнуң шупту болуп турар чери Чадаана, Өвүр, Сүт-Хөл, Хемчик бажы кожууннар, Даа биле Бээзи кожууннар дийин харын. Шаанда болза. Дамдинович эжим, че ынчаарга шын-дыр, ону коптарар-дыр дээштиң, Дамдиновичиниң машиназынга эглээ чоруткаштың, Чадаанага баргаштың, чагырга чери-биле чугаалашкаштың, чагырга чери база сонуургай берген, деткээн, хамык кырган 80 ажыг, 90 харлыг, 80 ажыг харлыг кырганнарны чыып алдывыс чагырга черинге. Хамык чугааларын дыңнап, мен ам бо журналистер-биле дөмей үргүлчү диктофонум алгаш чоруур чүве мен. Аңаа бижиттип кылган дыка хөй солун материалдар үнүп келген. Чыглып келген, то есть. Ооң соонда бижип эгелээн мен. Геннадий Дамдинович бо кырганнар бажыңында чыдар кырганнарны, ол Чадаана чурттуг аан, Хемчик чурттуг кырганнарны дээрге шуптузун ана дүвүредипкен, ана баргаш, аңаа-даа ажылдап турар бис. Посёлок Каа-Хемге-даа кырган улустарның уруг-дарыының бажыңнарында чурттап турар кырганнарны-даа дүвүредип турар бис. Черле билип каан мен ам, бо хире хөй материал барда, черле бир чүве үнүп кээр-дир деп чүвени билип каан мен. Ийе. Ооң соонда ынчан харын ам бо ковид үези эгелей берген, ковид дыка шаптыктаан ам, чүге дизе библиотекарьлар ажылдавас, архивтер ажылдавас, кырганнарга барып болбас, суурлар барып болбас, хоруп каан чону канчаар. Анаа бижээш олурупкан мен. Чыып алган материалдарны бижип-бижип кээримге-ле, бир-ле чүве четпес ам. Бир-ле чүве четпес, ам аңаа кадалып каар сен. Ооң соонда ам бо ковид үезинде мырыңай бажыңга шуут чоочалаан дег олуртуптарга, бо номну, бо дээрге ана рассказтар дийин. Рассказтар ному-дур. Чечен чугаалар ному. Ынакшылдың ыды. Бо номда кирген материалдарны, черле ооң мурнунда-даа чыып турган материалдарны бо Тываның номун үндүрер чериниң кол редактору Куулар Николай Шагдыр-оолович товлап келгештиң. Улус чогаалчы кижи бүрүзү шүлүкчү мен дээр апарган, шүлүк бижиир апарган чүве-дир. Калбак чогаал бижиир кижи сен болгай сен, чүң барыл деді. Ооң соонда мен ам бо номну ам анаа ында чүгле мындыг бичии мындыг демдеглелдер дээрден башка ам бүтпейн турар номну чугаалаар эвес мен. Чаа, көрүп кээйн, бичии каш рассказ болза кандыгыл дээримге, ол турган деді. Бо бар чечен чугааларымның чамдыызын чедир бижиттинмээн чүвелерин чедир бижээштиң, орус дылда чүвелеримни тыва дылче очулдургаштың. Орус дылда чечен чугаамны баштай Шагдыр-ооловичка аппарып бээримге, бо чүвени тыва чүвеже очулдур, орус биле тыва чогаалдарны канчап чаңгыс номга үндүрер чүвел деді. Чаа дээш, орус дылда чүвелеримни тыва дылче очулдуруп алгаштың, ажылдап-ажылдап кээривиске, бо ном үнүп келген. Ам бо ковидтиң ачызында үнген ном-дур деп тур ийдир мен улуска баштактанып. Ооң соонда ковид эрте берген, ам бо архивтер ажыттына берген, библиотекалар ажыттына берген. Пушкин аттыг библиотекага хөй солуннар, шаандакы солуннар ажыдып номчуп тур мен. Ооң соонда Чадаананың «Чаа орук» деп солунун кедерген, чүге дизе ол Чадаана чурттуг, Чадаана дугайында төөгү чыып эгелээримге, Чадаананың солуну меңээ херек болган чаа. Ол, ооң соонда бо кол-ла ажылдаан черим Тываның эртем-шинчилел институдунуң архивинге, библиотеказынга ажылдаан мен. Дыка солун документилерни оон уштуп алгаштың, ам бижип олурупкан мен. Бо номнуң ана эге баштай ол теманы чүге севирип алган сен дээрге, бо мындыг-мындыг улуг чогаалчыларның, эртемденнерниң сүмези-биле севирип алган-дыр мен. Ам бо ном чогум улус аразында, чон аразында эки хүлээп алдынып турар чорду, ол дээш бодум өөрүп тур мен. «Ыдыктыг Хемчик» деп номуңарда Тываның кайы чылдарының төөгүлери киир бижиттинген ирги? Бо Тываның үймээннери, үш үймээн үнген аа, 20 чылдарда. 24 чылда Чадаана үймээни. Ону Хомду дайынының киржикчилери эгелээн. Ооң соонда 30 чылда, 30 чылдың үймээни база-ла Хомду дайынының киржикчилери эгелээн. Оон 32 чылда ол Качыктың үймээни эгелээн. Үш үймээн болган ана мээң билирим Тывага. Ол Хемчик үймээннери деп үймээннерни, ол үймээннерге шупту дем Хомду дайынының киржикчилери эвес, чамдыктары, чамдыктары удур, бо Тыва чаа Арат Республиканы деткип, хөй кезии. А чамдыктары ол Тыва Арат Республиканың программазынга, ажыл-чорудуушкунунга удурланып, ындыг сүлелижиишкин үнүпкен чүве ийин. Хопtu дайынының боттарының аразындан, киржикчилерниң боттарының аразында. Ооң соонда ядыылар, нояннар, дүжүметтер, бай улустар дээн чечектиг. Ооң соонда 17 чылда Октябрь революциязының соонда хамааты, орус чуртунуң хамааты дайынынга ак салааннар тиилеттирип эгелээш, кызылдарга тиилеттирип эгелээштиң, бээр Тываже, Моолче дезип кирип турган. Ам ол ак салааннар, ак орустар кедергей каржы, хамык тыва улустарны бастып, эриидеп, херек болза, өглеринге дуглааштың өрттедип турган. Ооң соонда кызылдар, ол актарны сүрген кызылдар маңаа келгеш, кедергей актар, кызылдар аразында тутчуп туруп берген. Оон ам Сафьяновтуң шерии, Кочетовтуң партизаннары, Щетинкинниң биле Кравченконың кызыл шериглери ол бээр кирип келген актарны узуткаар дээштиң кедергей дайылдашкан Тываның девискээринге. Ооң соонда ак орустар кирип кээрге, чамдык бо орус садыгжылар, анаа-ла тайбың чурттап орган орус садыгжылар актарның талазынче чайлы бээрге, база хамык чүве үүлгедип туруп берип, ам тываларның удуртулче үнүп келбес ийик бе? Удуртулче үнүп келген. Ынчангаштың ол ак салааннарны болгаштың кыдаттарны, маңаа ам 150, 200 хире кыдат база кирип келген турган, кыдаттарның кирип келген чылдагааны Тыва дээрге бистиң улузувус-тур. Ам тываларны ам дыка хөй 200-300 чылдар иштинде дарлап келген ногай ам, кулданып келген. Ынчангаштың ол дээрге бистиң улузувус-тур. Тываларны бо орус чуртту, совет чурт, чаа тургустунган совет эрге-чагырга холгаарлап ала бербезин дээштиң кыдаттар база кирип келген турган. Ооң соонда кыдаттар-биле деңге моолдар база кирип келген турган. Моолдар дээрге, тывалар дээрге моолдуң улузу-дур, чурту-дур дээштиң кирип келген. А бистиң тыва арат чон шуптузунга удурланып турган. Удурланып эгелээн. Ол удурланып эгелээрге, ам чылча шаап, узуткап, чүвелеп эгелээр ийик бе, удур-дедир ам күш кымда-дыр, ол улус тиилеп турар ам. Ооң соонда совет эрге-чагырга, кызыл шериг келгештиң, бо бистиң тыва партизаннар-биле демнежип тургаштың, кыдаттарны үндүр сывыртапкан, моолдар боттары дезип үне берген, актарны шуптузун үндүр сывыртапкан. Ооң соонда доо оон моол таварып, кыдаттан, Ургаадан таварып, салааннар, ак орустар бээр кирер дээр, бээр кирип келгеннерин кызыл шериг биле тыва партизаннар шуптузун чок кылып каапкан. Ооң соонда чок кылып каапканда, ам ындыг аан, Тываның девискээринде актар чок, кыдаттар чок, моолдар чок, орус садыгжылар чок, мындыг үе тургустунуп келген аан. Мырыңай тайбыңчый берген. Ол үени бо Сафьянов, Иннокентий Григорьевич Сафьянов деп революциячывыс, орус революциячы. Кара чажындан Тывага чурттап келген болгаштың, ачазы Тывага чурттап турган, база садыгжы, торговец. А ол оглу ачазының соондан чорбайн, революционер апарган аан, Сафьянов. Ынчангаштың тывалар кедергей багай чурттап турар-дыр, тываларның күрүнезин аңгылаар болза эки-дир. Орус чуртунга-даа хамаарышпас, Кыдатка-даа хамаарышпас, Моолга-даа хамаарышпас, Японияга-даа хамаарышпас кылдыр аңгы республика тургузуп аар-дыр дээр. Ооң соонда орус революцияның, большевиктерниң политиказы болза Карл Маркс, Энгельс, Ленинниң өөредии-биле социалистиг чуртту байлар баштавас, кулактар баштавас, актар баштавас, чүгле тараачын чон-биле, ажылчын чон-биле тараачын чон боттары баштаар ужурлуг деп политикалыг, «Вся власть Советам» деп чүве бар чоп. Ону Сафьянов Тывага ынчаар үндүрүптер дээрге, ам угаанныг кижи шинчилеп көрген аан. Тывалар боттарының дүжүметтери-биле, нояннары-биле аңгы чурттаары берге. Ам чартык кезии дүжүмет, ноян болган каш борбак чоннуң, ынчан ам 56 муң турган ол үеде тывалар. 10 муң орус чурттакчы, 55 муң тыва чурттакчы. 55 муң тыва чурттакчының чартыызы байлар, дүжүметтер, ламалар, нояннар боорга, оларның шуптузун чок кылып кааптарга, таарышпас аан. Бүдүн чурттуң чартык кезиин чок кылып кааптар эвес аан ам. Ам ынчангаштың Сафьянов ындыг эвес. Бо тыва чон-биле тыва чоннуң чагырып турар нояннары, дүжүметтери аразында кедергей харылзаалыг чурттап чоруур аан. Ядыы кижи амыдыраар арга чок апаарга, дүжүмет кижи ол бодунуң ядыы кижизинге саап ижер инекти бээр, мунар аътты бээр, чазын чер тарып аар андазынны бээр, шарынны бээр дээн чижектиг аан. Доо ол дустагдан, Өвүрден тустап аар шарыларны бээр. Ынчаар бот-боттарынга дузалажып чурттап чораан. Ынчангаштың хоржок-тур дээштиң. Ам нояннарны өөренип көөрге, нояннарда эң-не аныяк болгаштың, эң-не бурунгаар күзелдиг, эң-не чонунда хүндүткелдиг кижи Буян-Бадыргы апарган. Хемчиктиң ийи нояны Буян-Бадыргы-биле, Даа кожууннуң Буян-Бадыргы-биле Бээзи кожууннуң Чымба ноян апарган. Оон баштай чагаалажып эгелээн хевирлиг чорду. Ооң соонда аңаа баргаштың, Буян-Бадыргы биле Чымба сугларын, ооң соонда ханам тыва хувискаалчыларны, тыва хувискаалчылар дээрге-ле хөй кезии Хомду дайынының киржиктери, маадырлары, ол улустарны чыып алгаш, хуралдаарга, хуралдааштың, орус чуртунга-даа хамаарышпас, чагыртпас, кыдат чуртунга-даа чагыртпас, моол чуртунга-даа чагыртпас, ам бээр ам японнар база семеп турар-ла болгай, японнарга чагыртпас, аңгы тыва күрүне тургузар деп саналдыг мен дээрге, улузуң аразында чугаалашкаштың деткипкен. Ооң соонда каяа деп чүвени Чадаанага ол хурал эрттирип тургаш-ла чугаалажып алган. Чүге Суг-Бажы, Суг-Бажы дээрге ам болза бо Кочетов суур-дур. Кочетовтуң штабы аңаа турган. Сафьяновтуң ол шериглериниң штабы аңаа турган. Ынчангаштың бо Чадаанаже бо Тожудан, Коңгуртугдан, доо ол Хүттен, Каа-Хем бажындан, Эрзинден Чадаанаже баары берге. Ынчангаштың колдуу-ла Тываның ортузу чер Суг-Бажы-дыр, аңаа эрттирээлиңер бистиң штабывыска деп. Ооң соонда бистиң улус, бо Хемчик нояннары, араттары чөпшээрешкен. Оон ол ам 6 айда Чадаанага хуралдаан соонда, ам 8 айда 1921 чылдың августуң 13-те аңаа хуралдаан, хурал-ла келгештиң 16-да дооскан, 15-те, августуң 15-те Тыва Арат Республиканы чарлапкан, тургустунган деп. Ам ол төөгү ханам бижиттинмээн, канчаар өске чогаалчыларда база бар. А мен ол Хемчик дугайында бижип тургаштың, бо теманы, Тыва Арат Республиканың тургустунганының дугайында теманы ойуп кааптар шыдавас апарган мен. Ынчангаштың бо тема база кирип келген. Буян-Бадыргы база кирип келген. Ынчангаштың ам мен ам улуг эвес тоожу кылдыр эгелеп алган, бижип-бижип кээримге, ам роман апарган. Ынчангаш бо роман үнүп келген чүве. Бөдүүн арат чоннуң чуртталгазын база киир бижээн угай силер бе? Ындыг. Тыва бөдүүн арат чон бижик-билиг колдуу-ла чок чораан, а бижик-билиглиг улус азы бижик-билиг чедип алган улус араттардан-даа болза, ол улус ам дүжүмет апаар, лама апаар, хам апаар, улуг кижилер апаар. Чон аразында билдингир кижилер апаар. Ынчангаштың кайы-даа деңнели өске чоннуң харылзаазы тудуш, амыдыралы тудуш. А мээң бо номда ханам кандыг-даа ном, чогаал колдуу-ла ынакшылга даянган, ынакшыл бар. Ханам ындыг ынакшыл чокта чуртталга чок дээн ындыг билиишкин база бар-ла болгай але. А мында мээң бирээде тыва арат кижиниң, Барыймаа деп кижиниң, ол ам Ховду дайынының киржикчизи Барыймаа деп кижиниң өг-бүлези, ооң кадайы, ооң ажы-төлү, ооң ынакшылы элээн черни ээлеп турар бо номда. Ам менде бо номчукчуларның интернетте бижип турар рецензиялары бар. Шуут бо номну номчаарга, дем Михаил Шолоховтуң «Тихий Дон»-биле дөмейледим деп-даа турар кижи бар. Ооң соонда мону төндүр номчупкаштың, номчуп орар-ла кедерей ыглап ордум. Кандыг кончуг бижиттинген ном боор деп-даа турар. Ооң соонда ынакшыл черле дыка-ла чараш бижиттинген ном-дур. Ол ынакшылдарны сонуургадым деп-даа бижип турар улустар бар. Ам улустарның ам боттарының номну номчааштың чүнү эки сайгарганын, чүнү сонуургаанын бижип турар. Менде ол рецензияларны аңгы саазыннарда үндүрүп алган мен. Барыймааның ынакшылының дугайында чүге сегирип алдың дээрге, Барыймааның, бо номнуң кол маадырларының бирээзи Барыймааның уйнуу болур кырган кижи бар ам, 80 хар хире. Бо Чөөн-Хемчикте чурттап орар. Малчын, хамык ажы-төлү-биле кады мал кадарып орар. Ол кижиниң чугаазы-биле ол кырган-ачазы Кыдатче моон Кызыл-Шериг узуткап чөлеп эгелээрге, Кыдатче ол дурахалашкан улустан, үймээн үндүрген улустардан 16 кижи дезе берген. Бирээзи ол Барыймаа. Ооң соонда туттурбайн барган. Ооң соонда 5 чыл болгаштың кадайынче сөс сөгледипкен. Мен ам келир чайын сени баргаштың ап аар мен, белен болур деп. Оон кадайы белеткенип алгаш олурда, ол болчашкан хүнүнде, болчашкан хүнү мындыг-даа. Ынчан ам доо календарь, чүү бар эвес аан. Чайын бир дугаар хек каттыра бээрге, чеде бээр мен деп. Ооң соонда келир чылын хек каттыра бергенде, ол кижи дүне када келгеш, кадайын алгаш баар. Ам уруг-дарыы бар-ла болгай. Уруг-дарыы, улуг уруу өгленип алган, ажы-төлдүг апарган. Ам бабушка, дедушка апарган улус-ла 50 хар чеде берген. Ам ол хире назыны улгады-даа берген болза, бис ийи бодувус чокта чурттап шыдавас бис деп чүвени чугаалажып турар. Ынчангаш кадайы база чөпшээрежиптер. Оон ол хек каттыра бээрге-ле ам үне халааш, дужар дээн тыдынга боттарының улустан чажыттынар тыды, тыдада. Шаанда аныяк тургаш-ла дужуп чораан чер дийин ам, место свидания. Аңаа халып кээрге, ол ашаа ында манап турар, кады кыдатче чоруй баар. Ажы-төлүн чаап кааштың. Ону номчуптар силер, ында дыка солун кылдыр бижип каан. Оон ийи дугаар ынакшыл Буян-Бадыргының ынакшылы. Буян-Бадыргының кадайы чүү кижил, ооң аажы-чаңы, ооң соонда Буян-Бадыргы канчаар өлгенил, ол кадайы канчаар өлген, оларның ынакшылын бижип турар. Дараазында айтырыывыс: силер каш харлыыңардан тура бижип, чогаадып, бижип эгелээн силер? Ийе, кончуг солун айтырыг айтырдыңар дийин ам. 1963 чылда бис Ак-Туругга көжүп келген бис, авам, ачам Ак-Туругга ажылдап чедип келген. Ооң соонда чазын 5 айда кедергей улустар ол үеде лапту-ла ойнаар боор чүве, кудумчуга ойнап, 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 бажыңга келгештиң, кедергей ындыг хөлзеп дээрге турар мен. Ооң соонда карандаш тудуп алгаштың, бодумнуң өөренир кыдыраажымның артын ажыткаштың, бижиттинип эгелээн мен. Ийи строфа шүлүк чогаадып алгаштың. Харын ам ынчан мен ам шүлүк деп бодап турган мен. Ам болза шүлүк эвес-тир ийин, ам чаш кижиниң ам ындыг аны шүлүк шалып дүрүм эвес, билир эвес аан кижи. Оон дээрге кежээ авам, ачам суг башкылар ам кежээ кээр-ле ол, кежээ чедип кээрге дээрге кедергей ана олуртунмас, турдунмас. «Канчап бардың, оглум?» дээрге, авам ынча дээрге, халып баргаш, ол кыдыраажым эккелгеш көргүскен мен. Авам биле ачамга көргүзеримге: «Ой, мону кым бижиди?» – дээр бе. Ам мени бижээн деп билип-ле тур-ла, оларның ам чаш хол үжүү-биле бижип каан чүвени. Оон мен дээрим: «Оо, шыдаар кижи-дир бе, оглум?» – дээштиң, мени ам деткээн хевирлиг, деткээн, «Ам-даа бижи, оглум, ам-даа бижи» ана деп. Ооң соонда ол-ла хевээр, ол ам 9 харлыым-дыр, бижип эгелээн мен. Ону черле салбас, бижилбейн турар боорумга, авам биле ачам ам: «Че, чүнү-ле ынчап турар сен аан, соксапкаш» дивээн аан. Оон дугурушкан, бистиң Ак-Туругга ынчан чаа-ла чогаалчы кылдыр үнүп орар, шүлүктери солуннарга үнүп турар кижи турган. Ол болза ам болза кончуг Тываның бир улуг чогаалчызы Монгуш Өлчей-оол Кунгаевич дийин. Ам хөөкүй шагда чок болган. Ынчан ам 27, 28 хар хире кижи ыйнаан ол ам. Оон ачам мени чедип алгаш чорупкан. Баарывыска, Кунгаевич бажыңында болган, ооң соонда мен бо кижи дээш, мен чайыттыш, мындыг-ла чүве бижип турар апарган кижи дидим ам. Чүнү канчап турар ийик, ам бис билбес улус-тур бис, көрүп берип көрүңерем дээн. Арттырып караңар, башкы деп, ынчап көргештиң, ам че, бо кижиниң херек чок чүве-дир дээр эвес аан, улуг башкы кижи кирип кээрге. Ооң соонда та 10 хонган, та 20 хонган, база-ла ачам-биле чеде бердивис. Чеде бээривиске: «Ийе, башкы, шуптузун өөренип көрдүм. Улуг кижи-дир, ажырбас кижи-дир. Деткиир болза эки кижи-дир» – дээн-не бо-ла. Ачам база харын ону манаваан, ол ынчан кайгай берген: «Ындыг бе? Че» – деп. Ооң соонда: «Мени ам кээп тур, мен дузалажыр мен» – деп-ле. А меңээ дузалашкан чүвези ам шүлүк деп чүл, шүлүктүң тургузуу кандыг болурул, тыва шүлүк кандыг болурул, ол одуругларны чүү дээрил, ол строфа, хамык чүве, ону айтып турар ийди. Ооң соонда эгези кандыг болурул, төнчүзү кандыг болурул дээн. Ооң сөөлүнде элээн чартык чыл-даа чеде бергенивисте, ам орус дылды, орус шүлүктү айтып берип турар анаа. А мен ынчан ам орус чаңгыс сөс билир эвес мен. Анаа орус сөс мындыг боор, орус шүлүк мындыг боор чүве болду ийин бо. Ам тыва шүлүк мындыг боор деп ылгалын айтып берип турар. Ооң соонда бижип-ле турар мен, бижип-ле турар мен. Элээн болгаштың кижиң: «Кай ам, эккел ам, чүнү бижип алдың?» – деп турар. Ооң соонда 1965 чылдың харын ам күс, ынчан ол ам күс төнчүзү чоокшулап турда, кижиң ачамга чугаалааш: «Оглуңарның каш шүлүүн Кызылдың «Тываның аныяктары» деп чорудар-дыр, башкы» – деп-ле. Ачам амырай берген: «Ийе, ийе, шын-дыр» – деп. 1965 чыл доосту берген, 66 чыл үнүп келгенде, январь 5-тиң «Тываның аныяктарынга» мээң шүлүүм үнүп келген. Ол шүлүүм ам-даа шигжеп чоруур мен. Ооң соонда-ла ам чүгээр биле берген мен, шүлүктерни чорударга, бир ийи шүлүк чоруткан болза, ийилээ-даа дедир чедип кээр багай чүве-дир деп аан. Ооң соонда ийилээ солунга-даа үнүп кээр. Бирээзи-даа үнүп кээр, бирээзи дедир чедип кээр. Ындыг турган. Дедир чедип кээр-даа эвес, дедир-даа чорутпас чүве ийин. Үнмеске-ле ам билир сен ам, ол шүлүк үнмээн ол-дур деп. Ооң соонда чоорту ам шору 4 класс, 5 класс, 6 класс чеде берген кижи, шору апарган кижи, шүлүктерни шору бижип турар апарган мен, рассказтар бижиир чорударымга база чамдык-чамдык үнүп турар апарган. Бир катап кроссворд чогааткаш чоруп турган, база үнүп келген. Ооң соонда шоодуг-шаадыг-даа бижиир чоруптарымга үнүп турар апарган. Ам бо үеде чүнү бижип турар силер? Силерден оон-даа солун чогаалдар манап болур бис бе? Чогаалчы кижи ам чүнү бижип турарын улуска чугаалавас болза эки дээн хевирлиг аан. А мен ам чогум чүнү-даа биживес мен дивейн-дир мен, салып алган сорулгаларым эңдерик. Бирээде бодумда, ийиде бо номчукчулар, мооң уланчызы кажан болурул? Мээң бо номнарымның шупту ындыг уланчызы кажан болурул, кажан бижиир силер дээштиң айтырыглар эңдерик. А мен ам ооң соонда Ондар Чылгычы чок боорунуң мурнунда үргүлчү кады районнар кезип, ужуражылгалар кылып турган бис аан. Ол машина иштинге эглээ чоруувуста: «Сероволович, сээң дылың кончуг эки кижи-дир сен, шииден бижип көрем» – деп. Шиини канчаар бижиир чүл деп ам айтырарымга, ындыг боор чүве, ындыг боор чүве, чүге дизе Чылгычы колдуу-ла драматург кылдыр чонга билдингир-ле болгай-ла, хамык шиилери-биле. Кончуг улуг драматург-тур бистиң билдингир. Оон-даа харын өске улустар, өске чогаалчылар-даа бо шииден бижип көрүңер дээри. Ам мен ам ол чогаалчыларның, ам бар-даа, чок-даа чогаалчыларның чагыын алган кижи ону база шенеп көөр бодап турар мен. Ийе, харын ам канчап билир, чүве-даа үнүп кээр чадавас. Мен ону аазавайн турар мен, ынчалза-даа шенээр мен черле. Ооң соонда дем чечен чугаалар, рассказтар ному үндүрер деп бодап турар кижи мен, харын ам та ону ызаазавас мен, ынчалза-даа кызыдар мен. Ооң соонда харын ам бо номнарның уланчы-уланчызы-даа холга туттунуп кээр чадавас, кыза бээр чадавас мен. Харын ам чогаалчы кижи амыдыралының шуут төнчүзүнге чедир ана олуруп шыдавас дээри шын хевирлиг, мен база ам ындыг хевирлиг мен аан. Четтирдивис. Бо хүн бистиң студияның келген аалчызы Россияның Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, Тываның Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү Александр Сюролович Ондар. 108 дугаар каналды көрдүңер, байырлыг.